Bismillahirrahmanirrahim. Kavluhu Teala, İnne a'taynâkel kevser, fesalli li rabbike venhar, inne şâniyeke huvel ebter. Sadakallahul azim. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bu okuduğum surede İnne a'taynâkel kevser. Yani Kevser suvu luğatta, böyle arapçada bir qaç manası bardır. Aslında er bir sözler öyle manaları çoq ola turğan arap sözleriniñ. Hususan Kevser hususında bir manada, yani Havz-ı Kevser böyle içilecek bir suv. Ekinci bir manada bolluq, çoqluq. İnsan ölmek üzerinde olduğu vaqıtta, ölecek, canı çıqacaq vaqıtta insannıñ her bir hücreleri, yani kletkaları mı deymiz, bular episi susuzluq çeke ve çoq su talap ete. Bu vaqıtta adam da çoq zamet çeke, suv istey. Onıñ içün aytalar ki, hasta adamnıñ başında olsa, bir pamıq sılatıp ağızına böyle sılatıp turmaq şart degenleri de şu sebeptendir. Yani o Kevser, yani böyle bir bolluq bere. Ve kim de kim imanlı olsa ve Peyğamberimizniñ sünnetini tutan olsa, Kevser irmağından içe, öyle ilâilerimiz de bar. Yani hana-hana o suv aqar. Ekinci bir bolluq manası aldığımız zaman, bolluq manası da yani Peyğamberimizniñ ümmetiniñ çoq olması manası. Yani ki, soñ Peyğamber ve ta qıyamete qadar olacaq bütün ümmetler, bütün milletler bu Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Efendimizniñ ümmeti. Lâkin müşriklerden böyle bir qonuşma oldı. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemnen laf ete, içeri kirgen soñ, kimnen laf ettiñ? Ana, o Ebternen laf ettim, dey. Ebter, yani toqal, quyruğı kesilgen. Yani bu Peyğamber keldi, amma bu ölgen soñ, çünki oğlan balası yoq edi Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. İfaq balalar, ifaq oğlan balalar İbrahim ve neler ifaqlıqta, Qasım ifaqlıqta öldi. Onıñ içün büyük buluğat çağına edi, Fatma qızı bar edi, ne. Onıñ içün ana bu oğlan balası yoq, demek bunıñ işini devam etecek yoq. Bu ardı kesildi. Peyğamber bitken soñ dinler demek. Amma aslında onı söylegen adam soñ aslında balalar özüniñki degil. Allah Teala bir yerde Quranda em haber bere, yani onıñ balaları hiç başqasınıñ o balam dep sayıp yürgen adam ve soñunda da öyle bir halda ölüp qala ki, onı kömmeye de adam tapılmay, öyle de ölüp qala. Yani o ki saña dedi ki, huvel ebter, onıñ kendisiniñ quyruğı kesildi. Yani rusça kutsıy deyler ya, quyruğı kesildi. Amma buradaki esas bize bugünki vaazımıza kerek olğan yeri, Fesalli li rabbike venhar. Arapçada nahr dep, yani deve soymaq manasında, toyunda oqulması manasında. Fesalli, yani namaz qıl ve qurban çal. Onıñ içün bizim alimler, İmam Ebu Hanife mezhebindeki alimler, Bunı vacip dediler. Hanbeliye başqalarına köre de sünnet muakket, yani farza yaqın öyle bir sünnet dediler. Yani qattı bir sünnetlerden. Onıñ içün biz bayram namazı da qılamız ve bayram namazından soñ qurban çalamız. Endi qurbannıñ başqa bir nelerini keçken cumada Aydar oca añlatqan edi. Bu cuma endi yaqınlaşıp keleyatqan Qurban bayramı munasebetile müminler vazifelerini mıtlaq bir közden keçirmeli er kes. Çünki bir dahaki afta endi, Alla nasip etse, bayram. Qurban soyıp soymayacağı hususında da bir neticeye kelecek. Düşünecek. Elbette, qurbanı zengin musulmanlar mıtlaq soymağa şart. Ancaq bu zenginliğin ölçüsü ne? Bunı da bilmemiz lâzim. Qurban çalmaq, Qurban bayramı künlerinde, yani qul, e şimdi bugünde künümizde öyle qullar ya bir şeyler yoq, er kes hür bugünde. Lâkin işte türmede ola bilir, başqa yerde ola bilir, amma böyle esas insanlar episi hür. Yani qul degil, ya esir degil. Bugünde esirlikte olğan adamlarımız yoq demek. Muqim, yani seferi olmaycaq, bir yerde daimiy yaşaycaq. Aqıllı ve buluğat çağına erişmiş olması. Yani buluğat çağına erişmek olması nedir? Yani er olsa ya qız, qadın olsa da, yani erkeklik çağına keldi, ya qadın qadınlıq çağına keldi. Eger bularnıñ bilgileri olmasa, on yedi, on sekiz yaşından o yan. Ve Musulman özüniñ asıl ihtiyaclarından, borclarından başqa, eñ azı 200 dirham, yani 560 gramm gümüş veya 80 gramm altın, ya bunıñ degerinde, bunıñ fiyatında bir zenginlige saip olsa, bu adam endi zengin sayılır. Bu adam kesmez, qurban çalmasa, demek, o borclu ola. Amma zekâtta olduğı kibi, bunıñ üzerinde belli bir zaman da geçmiş olması kerek degil. Zekâtta, meselâ, bir Ramazandan bir Ramazana keçmiş olmaq şart. Amma qurbanı, atta qurban künü zengin olsa, o mala saip olsa, ona vacip qurban çalması. Bir başqa ifadeyle qurban içün zenginniñ Serveti üzerinde işte o mal saibi olması içün bir yıl geçmesi şart degil. Bayramnıñ üç kününden birinde qurban çalmaq maddiy imkân olan o geçen musulman hem o kün qurban çalmaq vacip olur, zekâtta qurban arasındaki farqlardan biri de budır. Aslında, bu mevzuda sözü uzatmaya kerek yoq, amma qısqaca söyleycegimizde, normal, orta ihtiyaclarnıñ qarşılamağa zorlanmayacaq bir insan qurban çalmaq. Yani daa o qadar zengin olmasa bile, yani kündelik nesini eda etip, geçtirip, öyle bir zorluq körmeyip yaşağan adam aslında qurban çalmay. Em kendi aile şahıslarına, hem de etraftaki qolum-qomşulara O soyulan qurbandan uzatıp, ondan savap alır. Şayet elinde pul taqatı olan bir kişi elde ettigi bu mütevazilik, yani Alla alçaqgöñüllük köstermesi imkânlarından biri de qurban saymaq, qurban kesmek, soymaq sayılır. Allaya özüni itaatqar köstermek. Yani Quran bir ayetinde de keçe ki, o siz soyduğıñız qurbanlarıñ ne etleri, ne qanları Allağa ulaşır, lâkin siziñ Allaya taqvalıgıñız, Alladan qorquñız. Yani bu Allaya yaqınlıq yapmaq içün yapılır. Unutmamalıdır ki, iqtisadiy vaziyeti gerekli olduğı halda qurban almaqtan çekilip, Resulullah sallallahu Efendimizniñ bir hadisi boyunca da böyle bir keçe, rivayet keçe ki, bir kimse malı baqımından, mal baqımından imkânı bar da qurban soymaz ise, saqın bizim namazgahlarımıza yanaşmasın, yani camilerimize yanaşmasın, hadis. Sünen Ebu Davud ve Nesaiyde keçe bu. Yani burada em bir taraftan tenbiye, em bir taraftan da irşad, yani insanlara añlata. Bu hadis ne qadar qurbanıñ ne olduğını añlata. Köründigi üzere, bu hadis-i şerifte birinci, qurban soymaya küçü yeten kimseniñ bunı terk etmesi, terk etmesi halda cemaatın, topluluğın içine çıqmayacağı nen Ve bu yaramay örnek olduğundan cezasını tek başına alacaq çekmesini añlatılmaqta. Yani demek ki, kesmeyen camilerimize gelmesin dedi, yani en ne toplanğanına barmamaq bir ceza kibi bir şey. Ekinci bu hadisten añlaşılan al böyle olduğuna köre, Qurbanıñıznı soyuñ. Namaz qılğan yere varıñ, çıqıñ. Din qardaşlarıñıznen müşterek sevinçini paylaşıñ. Qurban bayramı dep, ayrı vaziyette tüşmeyip, yoqsulları da közetip, Ve buları netmenni añlatmaqtadır bu hadis. Ve Hanefi mezebine köre, bizim qırımtatarları evel ezelden Hanefi mezebinde, şimdi çoq mezepsizler de çoqardı, amma nasıl da olsa, baba-dedelerimiz oldı keldi Hanefi mezebindemiz. Ona köre qurban vacip. O demin oquduğım ayetiñ nesine köre. Ve qurban soymaya vazifeli olmaq içün İmam-ı Azam ve İmam Ebu Yusuf, rahmetullahi aleyh, köre aqıl buluğı şart degil. Yani, bu bizim mezebimiz mesele, demin ögde söyledim, yani aqıl baliq olmaq kerek, olmaq kerek. Eger de bir büyük yaşta olmasa bile, erginlik çağını kelmemiş olsa bile, zengin olsa, o balaya da vacip olur. Ve bu baqımdan zengin olan balanıñ veya mecnun, yani deliniñ mallarından velileri, velileri qurban çalması lâzım. Yani apekun deyler rusça, bizde velileri, vasi muhtarı deyler, velileri, yani onı kendilerine alıp baqan, çünki zengin bala, amma babası, anası ölse, amma baylığı bar altında, demek onı baqan, onı eten adamlar onıñ parasından alıp o balanıñ adına soydurmaq. Ya deli ola bilir. Deliye ibadet vacip olmadığı taqdirde de velisi olsa, velisi onıñ parasından yapa bilir. Ve bu bala ve o deli qurban etinden aşar ve geri qalan da O etlerden aşaya bilir ve bir şey ile de deñiştirilmez. O, bunı İslâm ilmi halında böyle yazılmıştır. Yani, o, aslında bu Qurban bayramında kesilen, soyulan qurbandan er kes, soyan adam da aşaya bilir, ete bilir. Yalnız burada bar. qurbanlar, çeşit qurbanlar var da, adaq qurbanı var. Bu adaq qurbanı biraz, biz evelden böyle şeyler çoq praktika olıp keldi, amma aslında, meselâ, felân işim olsa, ya oğlum armiyadan kelse bir buğa soyarım, dey, qurban çalarım, dey. Qurban deyip söyledimi, ondan et aşama olmuyor. Aşadığı taqdirde ne qadar aşa dese, onıñ kilosını barıp bazardan bilecek. Eki kilo aşa dese, 40 müşen olsa, 80 grivne barıp bir tanesi sadaqa berecek. Adaq qurbanı böyledir, bunı unutmamaq. Amma bu bayram künü soyulan bu vacip qurbanımızdan anda da o hediye deyip kelgen qurbanda olanlar, Arafat dağında gezmede acılıqta olanlar aşamız ve başqalarına da aşamız. Allah Teala emri olsun. Şafii, Maliki, Hanbelilere köre ise sünnet müekkettir, yani qattı bir sünnet. Demek, olar da çalışır. Bizde vacip oldı ise Hanefi mezebinde, olarda da sünnet. Hanbelilere köre ödeme imkânına saip olan kimse borcu olsa bile qurban parasını temin ete bilmese, qurban muqtedir sayılır. Yani bu el-fikhu el-mezahibi erhala, yani bu nede hanbelilere daa borcu olsa bile alır. Amma bizim mezhepte borca o zengin olmayıp soysa, yani nafil olaraq. Burada bir şey demin söyledik ki, imkânı olan gelsin, qurban çalsın, amma kelmesin deyip annesi bardan söylendik. Amma er halda zengin olmasa, o nafil oluy. Yani soymadığı içün Allah Teala üzerinde cevap vermeycek, amma soydığı içün savap, pek balaban savap qazanacaq. Ve Sırat köprüniñ ögünde o soyulan ayvannı, er angi ayvannı yıldırım kibi Sırat köpründen orada bekleyip turıp olar keçecek. Hanefilere köre de aile içinde bulunan er bir şahsın malı, vaziyeti musait, yani imkânı olsa, her kesin kendi adına qurbanını soymaları ve ya soydurmaları vacip olur. Şimdi ev, ailede zenginler, hepsi zengin olsa, yani bir dane baba soyıp da bütün aileye Şimdi bir qoyun bir adamdan. Onıñ içün oğlu da ayrı, qadını da ayrı, ağayı da ayrı. Velhasıl qurban ibadeti mümin içün Haq yolunda fedakârlığınıñ bir alâmetidir. Allah Tealânıñ verdigi nimetlere qarşılıq bir şükürdir. Onı ifade etmek. Ya şükür, şükür dep dilnen şükür demeynen, amma olan malnı da şükür etmek, bu amelden. Qurbanıñ ruknı ne? Yani qurbanıñ ruknı, yani bir ibadetniñ tam olaraq ve sahih, yani sağlam, geçerli olmaq içün yerine ketirilmesi kerek olğan şartları bar. Qurbanlıq ayvanıñ da boğazlayıp qanını aqıtmaqtır. Ruknı, boğazlayıp qanını aqıtmaq. Bu olmadıqça qurban vacibi yerine kelmiş sayılmaz. Bu sebepten qurbanlıq alınan ayvanıñ alınan ayvanı soymayıp bir ne sadaqa etmek, bu qurban sayılmaz. Qurbanı aldım, qurban etecem deyin, ay, vereyim bir para etine soyıp oturayım dese. Çünki onıñ esas nesi? Ruknu. Meselâ, namazınıñ ruknları deymiz, ruku, sucud, olıp, yani bular olmasa namaz yoq, rukun yerine kelmey. Bunıñ kibi de qurban ibadetiniñ de ruknu yerine kelmese, o sayılmaz. Yani angi ayvanlardan qurban çalmaq mümkün? Qurbanlar, bunı biraz güzel yaqınlanır, yalıñız qoy, eçki, deve ve sığır cınsı ayvanlarından çalınır. Yani qoy, eçki, sığır, deve cınsı. Endi bularnıñ cınsında manda olur, başqası, su sığır deymiz, başqası deymiz, bu sığır cınsı, yani deve cınsı. Mandalar da sığır nesine göre işte bu bular neler, türkçe manda deyler, dedi bu su sığır. Bulardan erkegi de soyula bilir, ırğası. Bunıñ, bunınen birlikte qoyun cınsınıñ Erkegini qoçqar qurban çalmaq daa faziletli. Yani qoyun soysañ olmadı degil degen laf degil, amma qoçqar soymaq daa faziletli. Eçkiniñ erkegi ve ırğaçısı episi bir, bir-birine musaviy. Amma eçkiyi soymaq faziletli. Tekeden eçkiyi soymaq faziletli. Qoyda qoçqarı, eçkide eçki. Tekeyi soymaq da qabul. Qoy soymaq da. Amma faziletli olar biraz. Kene deveniñ veya sığırnıñ erkek ırğaçısı et yahut qıymet baqımından aynı olsalar da, bazarda, meselâ, episi bir, bu qoçqar, ne, bu erkek deve veya bu sığır, ne, bu qadar fiyatı, bu qadar degen şey yoq ki, tuvar eti, iraq malı eti, qoy eti. Ve büyük ayvanlarnıñ, bu sığırnen develerin de urğaçısı fazla edi. El-Kasani Beydâ'ul Sanâi kitabında böyle yaza. Ve Reddül Muhtar fit-Tabiin, İbn Humam Fethül Qadir kitaplarında da böyle. Yani yaban sığır kibi yabaniy ayvanları ile tavuq, horaz, qaz kibi Ayvanlarnı qurban etilemezler. Yabaniy añladıñız, e, kiyik. Tahrimen mekruh. Yani harama yaqın. Mekruh sözüni de men size bir burada söz kelime aytayım ki, şimdi çoq bizim yaşlarımıza mekruhnı öyle tercime eteler ki, ne, nejelatelno. Amma öyle degil. Arapçada bunıñ eki manası bar. Otvratitelnıy manası bar. Şimdi nejelatelnıy tercime etseler, nelübimıy tercime etilse, onıñ emiyeti, e, yapmasañ yapma. Amma otvratitelnıy manası da bar. Şimdi böyle, aynı bunıñ kibi mesele, bu arapçayı bilmeyenlere biraz ağır oluyor. Çünki Kraskovskiyniñ tercimesinde de o musulmane ne dumают, vo mnogih dumah greh dep tercime etilmiş. Amma orada arapçasında Ya eyyühellezine amenü istecibu minel zanni inne kesiren fiz-zanni ism. Ey, müminler, zandan qaçınıñ ki, çoq zanlarda günah çoq. Zan, gene rusçaya keçirdiğimiz vaqıtta birincisi dumut, amma ekinci manası predpoложение. Quranda burada predpolagать dey, amma Graçkovskiyniñ tercimesinde dumать yazılı. Ya, musulman dumать yapıp keçe. Amma zan etmek, yani biriñ üzerinde, bu adam yaptımı, yapmadımı, dep kendi başına zan etseñ, onda günah bağlanır. Onıñ içün burada tahrimen mekruh, harama mekruh ve Allah begenmez de, tatarcası Allah begenmez de, mekruh. Tahrimen mekruh, harama yaqın mekruh. Onıñ içün yapmamalı daa. Yani bu kiyik ayvanlardan yapmaq tahrimen mekruh. Yani bu ayvanların er angi birini qurban çalmaya çalan insan harama yaqın bir çirkinlige, çirkin iş yapmış olur. Çünki bunda mecüsilerde de benzeyen bir şeyler bar. Bunı da Osman Bilmenniñ ilmihalında bir yazdı. Diger yandan, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemden ve ashab-ı kiramdan bularnıñ tışında bir hayvanı qurban ettiklerine dair bir haber da yoqtır. Yani bul ayvanlar, kiyik ayvanlar, yaban ayvanlar, ğazdır, ördektir, papidir, tavuqtır, kestikleri aqqında bir haber de bir yerde yoqtır. Öyleyse, olar qurban yapmadı. Qoy ve keçi ya birer yaşını bitirmiş olmaq şart. Şimdi, o künleri bir telefon eteyim, mende bir buğa var, balaban buğa, işte bu qadar, bu qadar, soñ men deyim ki, yaşı ne qadar? E, bir yaşını geçmiş bir. Olmaz ondan qurban, istese bir tonna olsun. Çünki, yani, qoy, eçki bir yaşını doldurmaq şart. Amma qoylar erte o yanvarlardan erten soylar, o altı aylıq deyim, amma bir yaşına kibi kösterir özüni, öyle balaban salmaqlı ola bilir. Yalnız qoy da altı aylığını kese, altı ayağını doldurır. Eçki mıtlaq kösteriymi, köstermeymi bir yaşını doldurmaq. Sevgili Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selem buyura ki, Qoyun cınsından qurban olaraq ceza yeter. Yani qoyun cınsından kesmek. İbn-i Mace Edahi kitabında geçe ve Ahmed bin Hanbelniñ de Musned kitabında bu hadis. Cezaya, ceza, cezaya, cezaya yeter dedik de, burada cezaya, cezaya nedir? Bir yaşını tamamlamış qoyun manasında gelir. Arapçada cezaya, yani bir yaşını tamamlamış manasında. Faqat bir yaşındaki qoyunlar qadar gösteril olğan neler de kesilir. Bir qoyun veya eçki yalnız bir kişi içün. Şimdi öyle yerler oluy ki, a, bize qurban vermediler, laflar çoq işitemiz de. A, biz qoşularmız, alırmız, ana, üç-dört döne qoşuldıq, aldıq, soydıq biz de. E, yapa bilesiñ, amma o qurban degil. O et aşamaq. Yani, qoy, eçki, qoy dedik ya, altı aylıq gösteren soyu veya bir yaşında qoy, eçki, bir insan içün bir qoyun. Nitekim, Hazreti Cabirden radiyallahu anh şöyle bir rivayet etilmiştir ki, Hudeybiyede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte qurban çaldıq. Deveyi da, sığırı da yedi kişi içün soydıq, Müslimniñ Hac kitabındaki. Yani, bu rivayete köre, devenen sığırnı yedi kişi. Yani añlaşıldı, qoy, eçki bir kişi, deve, sığır yedi kişi. Ancaq ortaqlarnıñ her biriniñ musulman olıp, bu hayvannıñ yedde birine mal, malik bulunması ve. Ve kendi hisselerini Allah rizası içün ne etip soyulmaq. Ve burada mıtlaq terezi işletilip, er kese bir nede bölmek. Burada bir şey de söyleyip keçmege kerek ki, yedi kişi dedik ya, yedi kişiniñ içinde bir denesi et içün niyet etsin, o qurban sayılmaz, epsini bozulır. Onıñ içün episi musulman olmaq ve episi ibadet, qurban ibadeti niyetiyle olmaq şart, yediye bölmek. Amma ondan az olsa nasıl olur? Yedi olmasa, altı olsa, ya beş olsa, ya bir olsa, olar savap içün yapa bilir. Bir adam da kese. Yani burada gösterildiği eñ az, eñ az. Ondan çoq olsa endi o qadar. Altı, yediden ziyade. Qurbanıñ hükmü ne? Qurban bayramında Allağa yaqınlaşmaq niyetile qurban çalmaq. Hanefilere köre, hur, muqim, musulman, zengin bu şeyler olmalı. Endi, sayğılı musulmanlar, soñuç olaraq, Netice olaraq, yani qurban, deve, sığır bu cınslardan olan, yani yedi insan kese bilir, qoy, eçki bir insana ve deve, sığır etse tereli işletip er kese etmek. Qurbanı eger kendisi soymasa, qasaba soydursa, qurban etinden qasap aqı berilmez. Bunı da yahşı aqlıñıza qoyuñız. Başqa para berseñiz, etinden qurban aqı, soyma aqı bermegen. Terileri ya sadaqa yapılacaq, ya camilere verilecek, ya satılsa, parası sadaqa yapılacaq. Piçilmiş qoylar olur. Biçilmiş qoy olsa da zarar yoq. O da çalınır. Demin evel geçipti, yani qoyun erkegi efzal, sığırıñ, deveniñ arğacısı, eçkiniñ de arğacısı neçe işte. Olar hamuzluq veriyler, biraz daa qıymetli. O sebepten efzal. Amma yoq, olmaz degen şey yoq. Ve faqır olan bir insan. Qurban alıp da çalsa, nafile qurban çaluvnıñ savabına nail olur, etinden de aşaya bilir. Alla cümlemizi ögümüzde kelgen Qurban bayramına nasip etsin. Güçleri olanları o qurbanları çalıp mahşer kününde Sırat köpürinde ögümüze öyle bir binekler olıp, Sırat köpürinden yıldırım kibi keçiren ayvanlardan olsun, inşallah. Cümlemizden razı olsun. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin Lillahi teala el-Fatiha.